So first of all, this one has retractable armrests, and it has a footrest, and it can also go back the whole way. This one, it has softer armrests, non-retractable, and it can't go back. Both of them can change heights, and this one doesn't have a footrest. This one has a massaging backrest and a lower headrest than this one, and this one is more customizable. They're both the same colors. This one has, like, if you just squeeze it, this one feels better than this one. This one feels more empty. This one feels more tight and, like, feels more like leather. This one feels like, the material feels like leather, but inside it's just empty. Like, if you do this, look, it's empty, but this one is tight. It's not that much air. The wheels, this one looks cooler, but doesn't really matter how they look. This one rolls perfectly fine. This one also rolls perfectly fine. I feel like this one's a little bit smoother. Okay, so this one's rolls farther in one. This one feels heavier when you roll it. And then this one has a massage feature. This one, you can go, like, you can sleep here if you wanted to. Like, if I then if I you can do this, and then you can, oh, this one, I don't know, it doesn't have a screw, so it falls off easily. They should have made it so it screws or something, but it doesn't, so that's odd. And then you just get it inside more there. And then this one, now you can sleep on it if you wanted to. And then you just sit here, and then you can go back even more until your head reaches the end, and then you can sleep. Wake up. Okay, that's it. مرحبا، يعطيكم العافية. اليوم بدنا نعمل لكم unboxing ل dual gaming chair. هذا ادم هون، ادم حيكون معي اليوم وعمر يساعدوني في، احنا طلبنا gaming chair، حيساعدوني في تركيبه، فحنعمل لكم اشي سريع هيك وتشوفوا كيف تركيبه شوي. هو احنا ركبنا واحد قبل هيك، هذا الثاني، فخليكم معنا وشوفوا الفيديو. خلصناها. شكرا عمر، شكرا ادم. الشغله الحلوه في هاي انه تقدر ترجع قد ما بدك لورا. يا ويلي، اوف اوف عن جد. طبعا في شغله قدام بتصير، اوه يعني بتقدر تنام هيك. اوخ، هون في مساج. بس اعملها plug، بس تعملها plug في ال USB بصير الموضوع تمام. هذه زي كأنك قاعد في سيارة هيك، برجع كله محله. وطبعا زي كل كرسي بيطلع وبنزل. ال complain الاول اللي عندي الايدين. الايدين مش كثير. لازم نحطه soft، لازم نحطه عليهم جلد هون، بيكون كان يعني اشي احسن. جرب. اوه اوه، مساج حلو. Vibration. Vibration. شو رايك تجربه؟ كويس. يلا تعال نجربه. شو رايك عمر؟ ادم؟ يعني انا بحب الكراسي اللي بتتحرك من مكان، تقدر تتحرك من مكان. خلينا نشوف ال vibration. فاضي ادم؟ كثير كويس. Okay. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.